Guys, jotono lamsogo ani channel o, hwnkhe kha khe jotono kaham wngna, hwnkhe ang bo kaham no. Hwnkhe tini sio chini shoot tongo, hwnkhe shooting ni bagwi ang Tara makeup da Probir no nahana thangwi tongo. Odek jora bo goli siniyani bagwi. Hwnkhe bo phungni simi bachamani ano khai FM bro call khai sijari rwkha, ang bono dara no call khai sijari rwkha. Naithok phaikha balasa tei bo. Gai, jotono mung twrwini bagwi tini khe bokhorok salaima ma wngano. Jarani plaster bajaknai manwi rok kari baikha jotono. Tak mwkhang plaster lainani se. Mwkhang 5 kg thelainani. Dara ni makeup ani o first vlog o bo nukha na ang onek mwsajak bini makeup kai simple tongo. Hwnkhe tini bo nukano heno nangkha hwnkhe tini second time khaijak ang bo bai. Nangkha hwnkhe comment khaidi ang bini contact number rwani nokno. Kalabari wedding rokni bagwi phano makeup rok nangya de tabuk besibak. Naithoknani hinkhe naithok phano bo naithok phano tei naithok muchungo hai kok se. Khe makeup rok khailaio chwng Kalabari phuru bera thangphuru rogo hwnkhe tei shooting rogo nangkha hwnkhe sadi ang contact khairwnai nokno. Ani o bwkhwnai style o sejak se sakha se talka pilanda khai. Tei no jotono kimo phulpaikha, haibono kisa kutung tok. Tabuk teibo damni plaster rwna tei phurun. A few moments later. So, hwnkhe ani makeup complete wngkha, bwtwi wngkha, norok comment khai sadi. Bwrwi da naithok poila ni sai je ya. Yang puila o ang bwsai tikhlaimani ani bwkhwnai, aboni sai naithoka, comment khai sadi. Yang dara. Gai emni bini makeup ang sob somoi naithokjago. First time bo naithokjakha ang. Baksa ni khe tongo mwkhang rwja khe rok khai rwo, hwnkhe perfect nungjago. Hwnkhe yang atu bo, yang atu bo thana bagwi ready wngjak, game thwng tongo bo khai. Chwng tak nokho sinai, 22 tarikh ma thangliya tang hinkhe bo lumjak bini bagwi pray khaibai di dati hamdi hinwi. Pray khaidi. Bo omo acting swng tongo, na jotono sai mana. Habo social lum tongo tini khe. Ma thangliya bo, khano sa ang bono khano suka. Ang bo khairokma sisa no mane ang bono twlangmani. Abo khai. Chwng nukha lama him tonglaio. No, ano bo jaga change wngma nukha. Comment khai sana ta pokdi, hwnkhe yang chwng tin jona. Baisari to phailiya, baisari kwrwi. Hwnkhe chwng atu ang yang dara, hwnkhe yang atu. Bo ano bwrwi naithok khe phaikha tini khe mar khe. Eh, naithokya, ang agi ba tei tak ba tei, ang agi ba tei tak ba tei. Hwnkhe chwng thangwi tongo, shoot ni bagwi dara song lama phaijak gari tubui. So, chwng tak thangwi tonglaio, darani gari sopai thangwi tongo, hwnkhe jephru phano gari kakhana ani bokhorok mimo bagwi aina jephru phano khulugwi ma tonio. Hai, chwng city center bwskango sok paikha, hwnkhe tini ni actor no phunukgo nokno. Hai, nayok hero bo tini bo. Hero wngjak. I'm hero. और ये actress. और, hey, vlogger, इधर आओ। Oh, vlogger, 20 khajak wasino. 20 khajak. I'm joking. Bano sidra hin sao. Bo te kok saya. इसने मुझे खूबसूरत बोला। क्या बोला तूने? Yang, ui, yang dara bo. Agin seven ten naithok thango ble. Bano koibar sitra hwnka. Me. Pura jole khani hairstyle nugui. Nwng bo sitra ble. Ang makeup khaya kata. Makeup khaya ang handsome nai. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Bani haikhe bwkhani khai phaimani mo, ani haikhe bwkhani khai phaimani. Hai. Tam sana musuk no. Ano sitra hinu bo thasingo. Tam sana musuk. Hairstyle ang khi tongo. Khe bono bo plaster ri tongo dara. Bono plaster na nangya han naithok. So, hati wama Rajasthani phaima aise sol tongkha. Guys, chasma bwtwi rok, o chasma thoi bwtwi wngkha. Chasma hwnta, chwng chasma hwnya da? Naithokya. Thanglas bai bo. Hambai. Nono belai khe hambai, ang bono soka do nukhe na sari go. लड़की लोग लाइन पे है ना? हाँ, हाँ, obviously. Wah. License soliya, lai thani soka, ha? Tam tam na? Bo makeup khai tong bo, chwla naithok se hai makeup khai tong. बहुत क्यूट होने वाला है रे। मेकअप कर लिया। पूरा त्रिपुरा बदलने वाला है। Enter sinai to tabuk. Tam sana musuk? Bwkha duphur duphur wngwi tongo. Bwtwi o? Bini bwkha atwi hai duphur duphur wngwi tongo. Nwng puila chenai sao tong ha. Bung yang khe bwsana hindi na khe. Kai onek no lengkha. Kai bar sat lakha 10 bosor sat lakha. Haino hai, haino hai. Birat ling hai. Tebur ba koi. Hindi से बोलो। हिंदी से बोलो। हिंदी आती नहीं मेरे को, Kaubru से बोलूंगा मैं। One, two, three, come on. First time aini gan bo kaisa ekdom hit khe thung mile. Rihik lama to, je chini FM Bru bung kau thaya thai sanai bini kau bai camera tinang dei. Sai tam sara musung. Like. Oro paikha ang chwng tak tak se alka location thangwi tongo. Onek lengkha. Onek lengkha. Hectic, hectic. So, hingke oroni shot paikha kosto mosto belai kheno bar bar take mana suka hai sina hai da leng suka. So, thohimni next location. Chiu! Thang sino. Yang bwtwi ka sare. Masanai. गजब बेइज्जती है। Oroni shot paiha. Ang le riyang bai sanai do. Oro shot paiha to khe area o thanai. Bon bo bat take mala go. Location change wngjak kha, tok tok jaga o. Salama sakai se kalang thango, aro buila phuru Albert Park thang phaikha, ah jaga o khana khaisina hinwi de phirok phailai jago chwng yango, hwnkhe oro assembly khaina jaga o tak khaina bo, hwnkhe oro khaina khe bo khainani hinwi bo wngwi rijak. Hwnkhe selemani ang khana o muchung muchung khaina muchung nogo thana muchung khe o, nogo thana muchung mani nok khatangwi tongkha ang. Hwnkhe chwng aro borai bo manwi kha laikha, onek no borai thogo amo, twk twiya khwk khaiya phak phaiya amo. Oroni food paikha. Mohan o sa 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 Chandrapur, hwnkhe chwng oro shooting khai phaimani, leng suka onek no. Hey guys, ani mwkhang bo change, siri bo change, bwkhanai bo change, jotono change. Haiphano amo naithokjak yang tongkha. Haiphano FM Bro mo naithokjak ko, basai no. Naithokya mo wa sujak hai tongkha, spare jang bagwi naithokjak yang tongkha. Gai phano mini wish, haiphano pura khairkha. Hwnkhe chini shooting o jagani paikha, hwnkhe tei tini khana tei order tongkho. Hwnkhe abo khana rok mai sai mansinai. Ang tabuk nogo thangwi dokan se bising manwi tongo, tang hwnkhe bokhorok spray rijak. Bo sunani, bahai khe sunani twi thanda, aswk horo kwchango, tai town o nogo hwnkhe le geyser tongo. O geyser bai phano twi muthung muthungwi mankha mo, oro gas. अच्छा, yeah, मैं, I came from Abu Dhabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, চাচা, আমি ঘোরাঘুরি, খোদামণি থেকে আইছি, খোদামণি থেকে আইছি, চাচা। তুই এখানে মিছা মারবাই না, মিছা মারবাই না, ওগুন মিছা মারবাই না। উগি। বার কই তুই, বার কই, বার কই? চাচা, টাকা নাই। চাচা, উগি না, হ্যাঁ? खाना खाएगा। सुबह से कुछ भी नहीं खाया है। अब रेस्टोरेंट में हूँ। One eternity later. Mini shot pai, tini teisa, oi, camera siri tongkha. Hwnkhe mini shot pai, tini teisa day two shoot. Hwnkhe tak tara mama paisa kha nogo teisa makeup khainani bagwi mwktwi adang madang tak tak tamwi tongo phungni 7:44. Oh, 47, sorry. Sorry, sorry, 47. Hwnkhe chwng dati aswk bachai se, mwkhang brush khai fresh wngwi se shooting o thangnani, oh, Kosto bukhuk sao sao. Kwnwi rok khai taphano bwsai kho, hwnkhe bono sosai kho, thana phuru ang auto no simi sosai tlang sinai, hwnkhe ang bini kwkhwi khe thui tongo. Hwnkhe chwng dara bai kwnwi simi makeup khainai tabuk phat phat. Ai bro bo, bro bo call khai, "Nwng bwkhanai atwi khe naithogo, hai khe naithogo," hinwi sai, atwi khe naithokjak bo hwnkhe. Tei ani agini look. Do, bo naithokjak na, haiphano baksa bo naithokjakya tongo. Tei so, chwng ta makeup cheng sinai. 1 minute later. So, ani tini ni makeup paijak kha, hwnkhe chwng nasing tonglaijak kha, haino hai miyani hai khe yang achugwi dara bai, yang atubo pai ready wngjak, hwnkhe chwng khe haino hai ma nasingjak kha. Borok, borok swkang chwngno call khai, dadi basa, dadi basa hinwi call khai se. Chwng chwng ma nasingo. Hwnkhe tokho kwrwi. Tini bo haino hai miyani hai lengjak nai, saimanya bwswk kosto no tini teibo mwsajaknai rok sin tongo. Miya aswk kwswk kwrwi hwnma hai, tini khe kaphrajaknai waisano. Lengmani khe ma nongan. Haino hai miyani hai khe nokha salaikha. Tini khe dati nokha kha, tini khai dara chwngno bini gari bai no bini gari bai naphainani phaio 9:30 wngkhana. 9:55 baji tongo. 9:55. So, guys, chwng sok paikha o jaga o. Tei kwnwi rok wngkha phainani. Borok ayang shoot khai tonglaio, hwnkhe ang tini bwtwi look nok sana ta pokdi comment no. Miya do naithoka tini. Sadi do, ta pokdi do. Hwnkhe lengmani video bisi kolok khai khai tongkha, hwnkhe kok sai tongkha, hwnkhe bo ani yak sao, abo bagwi ang bisi short short khe se video ma khaio. Norok ani video chaya tongkha nakardi. And chwng tabuk shooting suru khaisinai. Hey, Sitaramani. अभी होने वाला है photoshoot. Narok nang mano Instagram o. Instagram o nang mano na chwng swingjak. Swingjak. Ang emne khe reels amo reels khaya ko swingjak. Maisa phaikha na? Maisa kho. Koita somoi basa? 6 AM clock. 6 AM clock. इतनी जल्दी? मैं उठा हूँ 9:55, नहीं, 8:55 clock. मुझे पता। Miyan theke ang saichung saichung mamang sele chuka, sele chuka, sele chuka. Vlog bo khaio. Bini phone romwi bono bo sago. Sele chuka ji bole, bole shoot khai tongo. Ang le yang saichung se hingka hingke sele sinai ni bole teibo boring, boring, boring. Hingkai ekta photo buka di dor ni phone bai. Ake samne abai bo phai de. Hingkai chini bwsamung da phan paya kho leng suka bere. Hai, ang Debbarma ni tabuk Reang thangka. Hingke no ano Reang gwi bwtwi sadi comment. Naithokjak hingke o traditional bai bwtwi wngkha. Comment khai sana tabok dina naithok. Last scene ni shoot. Hai, thangwi tongo khe kwchara. Ayo phila, ukuluk nahala. Guys, chini shooting rok paikha, shooting paiwi nogo phai paikha chwng, hwnkhe ang aswk video khaimani je auto je ani video khaimani khaikha, hwnkhe aswkno chini vlog, hwnkhe next vlog hinwi malai phinai, kha khaio norok chwrasak vlog nai hinwi. Bye.